Mi nombre es Carlos Collado y soy profesor del Colegio de Formación Profesional José Ramón Otero, de Madrid, Departamento de Electricidad y Electrónica, y estamos aquí para realizar una demostración de la soldadura aluminotérmica. La soldadura aluminotérmica se realiza actualmente para realizar una buena unión de la toma de tierra. Antiguamente la unión se realizaba con estos perrillos que iban apretados, donde hacíamos la unión. Pero claro, la unión esta, por muy bien que esté apretado, con el tiempo esto va enterrado, soportando frío y calor, humedad. Con el tiempo se iban aflojando las tuercas, se podía soltar y no era una buena unión. Entonces, claro, este problema nos lo quitamos con la soldadura aluminotérmica, que realiza una unión perfecta, queda molecularmente muy bien unidos los dos materiales, ¿vale? Y eso queda para toda la vida. Esto, recordemos que va enterrado a una profundidad mínima de 50 centímetros y entonces la unión y toda la toma de tierra es importante que esté bien hecha porque es por la seguridad de las personas y porque tiene que aguantar ahí la instalación toda la vida. Y recordemos que va enterrada, no es una instalación eléctrica que pueda reparar o sustituir fácilmente. La muestra la vamos a hacer con un pequeño tramo de cable y un pequeño trozo de pica, pero en realidad las picas, como podéis ver aquí, tienen una longitud, pues las hay de 1,5 metros, de 2 metros, y el conductor de cobre desnudo, pues evidentemente son rollos de cable de muchos metros de longitud. La soldadura aluminotérmica, pues necesitamos una serie de materiales. Aparte del conductor de cobre y la pica, vamos a tener un molde. En este caso es un molde de grafito que aguanta mucha temperatura. Este es un molde específico para la unión o soldadura de pica con conductor de cobre, ¿vale? En este caso el conductor de cobre iría aquí en horizontal y la pica por debajo perpendicularmente, ¿vale? Por ahí. El molde, como va a coger mucha temperatura, necesito sujetarlo con una tenaza, que es la que tenemos aquí. La tenaza va insertada en unos orificios que lleva el molde, ¿vale? Lleva 4 orificios, se introduce la tenaza en el molde y luego lateralmente también se sujeta, se aprieta con estos 2 tornillos, ¿vale? Aquí es donde pondremos la chapa. El polvo aluminotérmico irá por aquí, la pólvora un poco por arriba. Cuando prendamos la pólvora, todo el polvo aluminotérmico cogerá calor, fundirá la chapa y caerá todo por este orificio a hacer aquí la unión. Iría horizontalmente, como hemos dicho, la pica perpendicular. Un poco más abajo. Cerramos el molde. El molde es importante en la tenaza también para luego abrir porque esto va a coger mucha temperatura, ¿vale? Bueno. Esto lo cerraríamos con las mariposas. Y ahora, como esto es un molde pica cable, El código es C90. el código es C90, hay que coger. Hay que coger, evidentemente, cartuchos del C90. Los cartuchos que necesito cada cartucho trae el polvo aluminotérmico, en este caso que es C90, llevaría 85 gramos de polvo aluminotérmico y 5 gramos de pólvora, por esto sería C90. Siempre, bueno, en este caso es C90 porque es una unión pica conductor de cobre desnudo. Para otro tipo de uniones ya veremos que lleva otro código y otro tipo de botecitos. Cada caja lleva 10 botes con sus 10 chapitas, ¿vale? Entonces colocaríamos la chapita. En el caso de que se nos pierda alguna chapa, porque claro, todos estamos trabajando en una zanja, siempre podríamos poner un trocito de papel de aluminio o incluso una chapa de un refresco. Bueno, como va a coger mucha temperatura, va a fundir y va a caer para abajo una vez que provoquemos la reacción. Una vez que hemos puesto la chapita, antes de echar el polvo aluminotérmico hay que precalentar el molde para la primera soldadura. Para las siguientes sucesivas, si las hago seguidas en el tiempo, no sería necesario. Pero claro, como esto va a sufrir un cambio de temperatura muy brusco, de frío a calor, entonces el molde sufriría mucho más y se deterioraría más si no precalentamos el molde. Los moldes estos son caros y si realizamos un buen mantenimiento y luego cuando acabemos una buena limpieza, pues nos durarán más soldaduras. Entonces, o bien con un soplete o bien con una pistola de aire caliente, siempre con cuidado de alejar los cartuchos de pólvora, porque lleva poquita cantidad de pólvora, siempre es importante la seguridad. Pues procedemos a calentar todo el molde de grafito
Bueno, el molde ya lo hemos calentado durante unos minutos por todas las caras, incluso por el interior. Y una vez que está caliente, cogemos el cartucho correspondiente, que en este caso es el C90. Siempre el polvo aluminio térmico va a ser la tapa de color, en este caso naranja, que es C90, y la pólvora siempre va a ser de color negro. Entonces, echamos todo el contenido del cartucho encima de la chapita, en el hueco que queda del molde. Conveniente dejar un poco de polvo hacia arriba donde vamos a echar la pólvora para que la reacción sea... La pólvora echamos un poquito en el borde y un poquito sobre el polvo. Todo el contenido de la pólvora, que es mucho menor evidentemente, unos 5 gramos aproximadamente, y siempre del lado donde al cerrar me quede en ese borde la pólvora. Cogemos la pistola de ignición, que va a provocar la chispa y la reacción química que va a prender y eso va a coger mucha temperatura. Acerca el vídeo, se provoca aquí una reacción de mucha temperatura, mucho calor, como podéis ver. Esperamos unos segundos a que enfríe un poquito, tampoco puede esperar demasiado, porque si no la escoria y los restos de la soldadura quedarían solidificados. Y podemos ir limpiando, tenemos también un rascador especial para este tipo de soldaduras, para limpiar los restos que queden. Y que así el molde me dure más soldadura, ¿vale? ¿Con esto también? Sí, le aplicamos también con el cepillo fuerte, sin miedo, en los bordes y por dentro también, por dentro del orificio. Y ahora vamos a limpiar muy bien el molde cuando abra yo la tenaza. Vale. Procedemos a abrir. La tenaza es porque esto ha cogido mucho calor, incluso aunque lleve guantes, no hay que tocar. Ahí tendríamos ya la soldadura perfectamente hecha. Esto ya es una unión que queda para toda la vida. Y una vez que abro el molde, rápidamente procedo a limpiar toda la escoria que queda. ¿Veis? Que caliente mucho mejor antes de que se quede incrustado. Y le damos bien fuerte con el cepillo en ambos lados. Y evidentemente, como esto ha cogido mucha temperatura, si necesitara hacer una nueva soldadura que pique a conductor de cobre, ya estaría caliente y no tendría que precalentar con la pistola de calento con el problema. ¿Vale? Bueno, ya estaría aquí perfectamente soldado y esto queda unido como si fuera una sola pieza. ¿Cómo ha quedado? Lo que vamos a hacer ahora es una soldadura cable, ¿verdad? Sí, conductor de cobre desnudo. Necesitaríamos otro molde. Aquí está el otro molde. Quito esto de aquí. En este molde tiene el mismo código que viene en los cartuchos. En este caso sería un C45, significa que lleva menos cantidad de polvo aluminio térmico, unos 40 gramos y 5 de polvo. En este caso metemos conductor de cobre y perpendicular conductor de cobre. El molde es específico para esta soldadura y es diferente al anterior. Necesitamos un molde para cada tipo de soldadura diferente que vayamos a hacer. ¿Vale? Vamos aquí, hay que coger las tenazas. Aquí no se ve el camino que va a recorrer el polvo como en el otro. No, como es un molde diferente. La tenaza sí que me sirve para todos los moldes. ¿Vale? Es un material caro, entonces claro, el molde sí que tengo que tener Ahí. uno para cada tipo de soldadura, pero tenaza con una es suficiente. Aquí sí que podéis ver perfectamente los 4 orificios por donde se introducen los cilindros de la tenaza. ¿Vale? Y luego lateralmente cierro los tornillos y queda perfectamente sujeto. Bueno, cierro la tenaza. Procedimiento a seguir, una vez que he metido los conductores, igual que antes. Procedo a precalentar el molde.
Bueno, hemos acabado de precalentar el molde durante unos minutos. Procedería a meter la chapita, en este caso la chapita es más pequeña. El cartucho ahora sería el C45, que en vez de color naranja la tapa es de otro color. El polvo aluminio térmico será menor cantidad, os dice unos 40 gramos. Siempre la suma de polvo aluminio térmico, 40 más 5 gramos de pólvora, es lo que me da el número del código correspondiente, en este caso C45. Pues procedemos a depositar, igual que en el anterior, todo el polvo aluminio térmico, ¿vale? No pasa nada si algo se queda fuera por la tapa, porque ahora tiene que hacer la reacción con la pólvora. Eso es, échalo de forma que lo vea. A pólvora, siempre en el borde de la tapita y en unión con el polvo aluminio térmico. Siempre lo hacemos lateralmente, por seguridad, la explosión puede proyectarse aquí, entonces nunca hacerlo de frente. Y siempre, bueno, con la seguridad de guantes, debería llevar manga larga, un calzado adecuado, pero bueno. Procedemos a realizar la ignición. Acércate, vemos la reacción que se produce, se funde la chapa, cae hacia abajo, esperamos unos segundos, mientras tanto podemos ir limpiando. Procedemos a abrir la tenaza. Bueno. En este caso, si el molde ya está más usado y tal, vemos que quedarían más restos, pero bueno, lo que es la unión, la soldadura entre... que es lo importante, aunque no quede muy bonita, es que quede una perfecta unión entre conductor y conductor. Procedemos a limpiar bien el molde, todos los restos que han quedado. Este sería otro molde para hacer la soldadura. Sería cable, cable, cable. Entrando por abajo. Mientras que aquí, en este otro molde que hemos empleado, los dos cables vienen uno horizontal y otro perpendicular, pero sin entrar por abajo, sino transversalmente. Este por aquí. Y este horizontalmente. Este horizontal. La chapa iría aquí. Aquí iría todo el polvo, la pólvora, y luego se fundiría Queda hacia abajo. y caería todo por aquí para hacer aquí la unión. Six.